This is the knife. This is the knife. And when it cuts you, you won't even feel it at first. No, no, no. It will take 3 seconds before you actually realize how painful it is because it's sharp. It's gonna go right inside of your flesh, and I'm gonna stand over you. And the only thing you're gonna hear is ha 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 ha